sve, ništa mi nećemo prostiti. Uzet ću im sve za zadnjeg novca. Zadnju kunu ću začepit ću im, sve ću tamo uzeti. Dođem ja pred kuću, zvonim, stara otvori, neće ni otvorit vrata, nego mi zvona, kroz špijunku mi tamo svira. Gleda me kroz špijunku. Kaže ona, ko si ti? Pa rekao, ja sam tvoj sin. Ko? Kao ne zna ona ko sam ja. Znaš, gleda me tamo, misli da je neko drugi, da nije me prepoznala. A ja se spremio, znaš, ja ću pokazat, ću ja tebi pičkati materina ko sam ja, vidit ti ću. I ja opet ja pozvonim, znaš. Rekao, znaš ti ko sam ja? Pa veli ona, ko je? Pa ja sam, Daniel, tvoj sin sam ja. Misli ona da ja ne kužim foru. A kužim ja ko je, kužim ja da ona mene zajebava. Mislim, sad ću ja nju malo podjevati. Velim, znaš šta, tata mi je rekao da mi otvoriš vrata. A kaže ona, ko je? Pa sad ću da ti jebem mater, sad ću da ti tek odjebem. Ja sam i više ti nikad neću doći. Jel me čuješ? Jel me čuješ ti kujo? I tišina. Da te nisam više čuo. Pa onda nek se zna ko je glavni ovdje.